Kekelengen bas Tuhan Yesus Kristus, genduari seh me paksana kita nengkehken kentisik Kata Dibata si jadi oratenta bas PJJ minggu enda. E maka, ipengasup Dibata kita alu berekenNa kepentaren, guna si e marilah ras lebe kita ertoto. Ertoto kita. O Tuhan Dibata, ulu kepentaren kami bas Tuhan Yesus Kristus. La erngadi-ngadi kami nehken pengataken bujur pujin kehamaten kami kempak Kam, Tuhan. Sebab i bas kerina perkara-perkara kegeluhen kami, perkara keleng ate Surga nari lebih mbelin bereken Kam. Mbelin ka rusur tedeh ate kami jumpa ras Kam. Paksa enda sikapken kami diri kami, pusuh kami ngadap ku Kam megiken kataNdu. Ajari kami bas la beluh kami, Tuhan, bere kepentarenNdu gelah ierti pake kami kataNdu. Ngerana Kam man kami, sikap kami megikenca. Bas Yesus Kristus kami ertoto kempak Kam. Amin. Jadi, Kata Dibata si jadi bahan renungen man banta bas PJJ-nta minggu enda, enda ibuat bas Padan si Ndekah, kitab 1 Kronika bindu 26 ayat 29 seh 32. 1 Kronika bindu 26 ayat 29 seh 32. Kuogeken bagenda kata Tuhan man banta. Pendahin kalak Lewi si deban. I bas kesusuren Ishar nari, Kenanaya ras anakna si dilaki tetap ndahiken dahin administrasi. Muniken surat-surat ras mberesken perkara bangsa Israel. I bas kesusuren Hebron nari e me, Hisabia ras 1.700 kalak keluarga. Kerina kalak si beluh. Itamaken jadi kepala administrasi agama ras perkara-perkara rakyat Israel arah barat Lau Jordan. Jeria e me pemimpin kesusuren Hebron. I bas tahun pe-40-ken Daud jadi raja, ibahan penelidiken kerna kesusuren Hebron enda. Ijumpai maka lit tentera-tentera si terberita i bas keluarga enda si tading i Jaser i daerah Gilead. Ipilih Raja Daud 2.700 kalak kepala keluarga si terberita i bas keluarga Jeria nari. Jenari itamakenna kalak enda jadi kepala pengurus kerina soal agama ras perkara rakyat i Israel arah timur Lau Jordan. E me daerah Ruben, Gad, ras Manase Timur. Temanta sekalenda nina ndahiken dahin pelayanen dalam tanda kutip periodisasi kepengurusen. Perpulungen bas Tuhan Yesus Kristus. Kitab 1 Kronika enda itulis oleh imam. Tapi lebih dominan situhuna, ia itulis oleh keturunan Lewi, si merupaken perende-rende si beluh rende i bas rumah pertoton, menghibur bangsa, menghibur keluarga, menghibur umat, ras beluh ka nulis. Jadi, puh ia. Beluh rende, beluh nulis. Kai intina? Intina kerina e me ngerana kerna kemulian Tuhan. Gloria Dei nina. Jadi baik ende-enden pujin, baik tulisen, baik segala sesuatu si ilakoken, si ipikirken, enda ngerana kerna kemulian Tuhan. Kemulian Tuhan enda, perpulungen Tuhan, isentralken i bas Raja Daud nari si enggo metua. Si tuhu-tuhu memberiken perhatian si besar kal. Merdiate kal ia man ramuan, man paduan-paduan unsur-unsur entertainmentna, dekorasina, kelengkapen sarana prasarana rumah pertoton. Daud enda orientasina, tapi pikiren nari ras dukungen moral ras material nari nca banci berekenna. Bangunen rumah pertoton e labo pagi ia neruskenca. Iperdiatekenna kal hal-hal detail. Sebab pemahamenna bagi gulen nge enda logikana, uga kal pe mergana bahanna, mewahna pangan e. Sira umpamana la lit, e sangat menentuken, e maka enda pe penting kal bas Raja Daud. Iperdiatekenna kerina gelah ermulia Dibata bas rumah pertoton. E maka kerina kelengkapen-kelengkapen fasilitas sarana prasarana isikapken Daud. Enda me sekalak raja pemimpin si mengayomi. Kalak ndahikenca, ia mbereken pikiren, ia mbereken ide-ide, gelah alu bage banci terlaksanaken kerina. Kai tujunna? Tujunna perpulungen ni Tuhan gelah min kota Yerusalem e sebagai kota Allah. The City Dei. Kai kota Allah? E berarti senina turang sumber wibawa. Wibawa rohani, wibawa politik, wibawa ekonomi, wibawa bangsa. Bagi orang tua ngata anak-anakna si nterem. Kai kin dolatna anak-anak e adi lit denga orang tua? Bas momen-momen tertentu, banci senina turang pulung ia tedeh ate anak e jumpa ras orang tua tahun baru umpamana. Sebab kai? Rumah e erdolat. Orang tua e erdolat. Jenari anak e mbelin kerina, jenari anak e iajari, jenari anak e banci berhasil bas perantauan kerina. Enda me tujun ate Daud, kota Yerusalem enda senina turang jadi kota Allah gelah jenari kerina sumber wibawa. Adi sumpit ndai da kam, kai pe buati jenari. Nakan buat jenari, pertambar jenari, kebutuhan-kebutuhan adat ijemput jenari. Enda sumber wibawa, ini maunya Daud enda. Politik pe bage ras si deban. E maka iberekenna pikiren-pikiren gelah min senina turang. Enggo keri dung rumah pertoton e, tabut perjanjin Dibata e ibaba ku rumah pertoton i Jerusalem. Adi enggo lit si kerina, kerina kata Dibata enda idalanken alu ketat, bahkan banci lebih ketat asangken protokol kesehatan si lit bas paksa enda genduari situasi. Idalanken alu ketat. Engkai? Sebab adi ngerana kita kerna ndalanken kata Dibata, enda ngerana kerna ndalanken Taurat. Taurat enda senina turang, adi aku mengumpamaken seri ras pagar ibarat rumah. Pintu ibarat rumah. Taurat enda senina turang pas bagi sada undang-undang, sada aturen-aturen isi pusuh Dibata si man dalanen. Apai pe da kam, uga nandai orang tua enda tandai pusuhna ras dalanken isi pusuhna. Kai si katakenna em pusuhna. Kai kin ate Dibata idalanken bas Taurat keri. Itama Taurat enda ku rumah pertoton e. Tapi lit pergumulen, anakna Salomo enda pagi ndahiken lanai ia, sebab ia mbue ka nge enda masalah bas diri. Mbue dosa, mbue kekurangen, mbue korban-korban peperangen si ilakokenna, maka lanai layak bage kira-kira. Anakna Salomo neruskenca senina turang, tapi ope lenga iterusken oleh anakna Salomo, iangkatna kerina petugas-petugas. Pengerja-pengerja, penggiat-penggiat, pemikir-pemikir, ahli-ahli kerina. Ikondisiken ia lebe kerina, adi aku ngatakenca enda ibarat seperti sebuah panitia besar. Gelah tuhu-tuhu banci terkelola kerina kerohanian bage pe kejasmanian, kebutuhen-kebutuhen umat bangsa. Iangkatna kerina petugas-petugas ndahiken dahin e. Adi si nina jenda, maka katakenna nina, iangkat me bas kesusuren Hebron nari, Hebron enda kesusuren kalak Lewi. 1.700 kalak keluarga si beluh itamaken jadi kepala administrasi agama ras perkara rakyat Israel arah barat Lau Jordan. Bayangken senina turang iangkat me jadi kepala administrasi. Ngerana kita administrasi, penting enda bas kehidupan gereja genduari enda, sangat penting. La pedah lebe gereja, keluarga pe harus jelas administrasina. Guna kenyamanen, guna kelanggengen, guna mencegah terjadina masalah di masa depan. E maka gereja enda situhuna pas bagi konsep ide pikiren Raja Daud senina turang harus megegeh dalam administrasi. Gelah engkai enda jadi sebuah dasar, jadi sebuah pondasi untuk nentuken kerina posisi, kerina situasi, kerina keadaan umat perpulungen ras si debanna kerina. E maka lit ungkapen, rumah dan gereja bangsa yang kuat adalah rumah dan gereja bangsa yang kuat administrasina. Jadi ula kita menganggap remeh soal-soal administrasi bas kegeluhen enda. Melimber momen siakap. Aku pengalaman dakap. 5 tahun si lewat e pasu-pasu genduari kang deba teleponna. Surat pasu-pasu kemarin aja, nina, ia enggo hampir lanai nari. Tolong sitik. Enda kuliah anak, enda sekolah anak, nina. Enda saja mbuktiken sebuah hal yang kecil tapi sangat menentuken bas kehidupan. Iangkat ia senina turang jadi kepala administrasi agama. Gelah ratur kerina, soal-soal keagamaan enda pe ratur, la ia mbue aturen-aturen, tapi berada dalam suatu pintu, berada dalam suatu aturan si jelas ia. Em 1.700 kalak iaturken oleh Salomo itetapkenna guna mimpin bagian barat Lau Jordan, Sungai Jordan enda. Berarti aku melihat senina turang, adi konsepna 1.700 kalak enda, sekalak saja mewakili 500, enggo mejin jumlahna penduduk tepi barat Lau Jordan enda. Bayangken kap negeri enda. Ras pemimpin perkara-perkara rakyat. Sebab engkai orang si itetapken untuk si enda memang harus orang yang punya visi pandangan yang tajam. Perkara rakyat enda senina turang. Adi banci min ulanai melimber akap Raja Daud ngurus perkara-perkara jabu-jabu masyarakatna. Kalak enda mewakili Daud bas hal-hal perkara-perkara pidana, perdata, perkara ekonomi, perkara warisan, perkara pendahin, kerinana. Engkai maka iangkat enda? Gelah ulanai melimber akap Daud sebagai raja. Dia cukup menjadi tengki, cukup menjadi sumber inspirasi bas kehidupan bangsa Israel. E maka iangkat kerina pengurus-pengurus enda nai. Gerejanta pe kukira bage. Engkai maka nterem iangkat pengurus-pengurus senina turang? Gelah semakin enteng tugas pelayanan enda. Semakin nterem si ndahikenca, semakin dinamis gereja. Semakin nterem si ndahikenca, semakin terbina, semakin terbangun. Kehidupan kerohanian gereja enda bertumbuh ia. E maka labo lit istilah pendeta sentris, labo lit istilah pertua diaken sentris, labo lit istilah Moria sentris. Kerina senina turang ndahiken dahin enda gelah tuhu-tuhu banci enteng ia ndahikenca. Daud angkatna enda, labo terurus ku masalah tepi barat Lau Jordan adi aku sekalak raja. Kuangkatlah orang-orang yang pintar, orang yang bijak. E maka senina turang, iangkat ka 2.700 kalak guna mimpin bagian timur Lau Jordan, e me daerah Ruben, Gad, ras Manase Timur. Si niangkat enda keturunan Hebron. Si tuhu-tuhu, ia terberita i bas keluarga kesusuren tentera-tentera nari. 2700. Engkai kap makana ipilih 2700? Sebab telu suku jenda man hadapen. Ndai bagian barat, la seh nase. Enda angkatna 2700. Telu suku je man hadapen, enda sada. Berarti semakin banyak ia populasi umat. La banci lang petugas, pengerja, pengurus-pengurus harus ka erbuena orang yang kapabel bage, kualifikasi. Engkai maka keturunan tentera senina turang? Sebab perbatasan-perbatasan bagian timur Laut Jordan enda, dia enda dikelilingi oleh suku-suku bangsa si suka berperang. Enda kam ahlina ban Daud enda kerina. Adi keras je, sama je tentera, si berlatar belakang tentera. Enggo pas ban Daud kerina, terem jelma, terem pengurus. Engkai maka kesusuren tentera si hebat-hebat kerina, rohanina pe bagus ka, erkiteken keliling enda bangsa-bangsa yang suka mengolok-ngolok, suku-suku yang suka berperang, suku-suku yang mau sekali mengambil kesempatan dalam kesempitan. Militerken je orangna. Jadi senina turang bas Tuhan Yesus Kristus. Enda itetapken Daud ngurusi soal agama ka. Ngurusi soal administrasi ras perkara-perkara rakyat bagian arah timur, seri ras bagian arah barat. Tugasna seri situhuna. Tapi kondisi lapangan enda berbeda, e maka harus ipilih orang-orang yang khusus je. Adi seleksi la tanggung-tanggung, inilah mengurusi kerohanian, mengurusi semua perkara-perkara multidimensional masyarakat. Kai tujunna senina turang? Gelah min rakyat e sejahtera banci terbangun rumah pertoton kerohanian umat ndai. Enda si tujunna. Amin gia anakna Salomo enda pagi neruskenca, tapi dia sudah mengkondisikan. Ingat senina turang bahwa kepemimpinan itu adalah sebuah kepemimpinan yang tidak langgeng. Adi gereja enda lit ia periodisasi, lit sukses. E maka harus memang sipikirken. Bagi Daud mikirken anakna Salomo neruskenca konsepna, idena, cita-cita agung. Gereja enda pe harus terjadi pengkaderen. Gelah ula senina turang. Enca terjadi proses periodisasi pergantian kepengurusan 5 tahun. Adi pengurus PJJ, pertua diaken kerina. Ula terjadi macat. Engkai maka macat? Erkiteken la nyambung. Daud sikapkenna si kaderisasi. E maka ngerana kita kerna kepengurusen. Pengurus PJJ umpamana antara lain, Permata, kategorial. Kai tujunna senina turang gelah kerina muat bagenda iken dahin pelayanan e mbabai perpulungen gelah semakin dewasa bas nggeluh enda, semakin metua rukur, semakin metua bas muat keputusen, semakin metua ngelakoken sebuah perbuatan. Gelah engkai? Kerina perkara-perkara kerohanian umat, keluarga-keluarga, pribadi-pribadi GBKP enda, baik perkara ekonomi, perkara kai pe, kerohanian banci itangani. E maka ula kal kita berpikir urusan ekonomi itu bukan urusan pengurus gereja. Urusan kesehatan itu bukan urusan gereja, urusanta kerina untuk si kita. E maka sidahiken kerina alu tutus. Ertina tutus dingen enda, adi aku mbayangkenca bagena, sebuah pekerjaan yang sangat sulit mampu kita kerjakan dengan tekun, akan berbeda hasilna senina turang. Adi enggo berhasil, beda nanamna. E maka mungkin sebagai pengurus kita pe pasti berpikir, banyak kritikan, tidak apa. Kritikan enda bahagian daripada penjagaan jiwa. La ka pe kita kritik kalak dagam labo pan. Latih siakap berjuang berkorban kita. Hasilna la ka bagi ukurta. Ngerana kita soal hasil e labo ka urusenta kal. Enda urusen Dibata, sebab pribadi yang mau dihadapi, jelma. E maka ingatlah bahwa sebuah periode kepemimpinan itu senina turang. Enda ditentuken hasil akhirna di menurut catatan buku-buku pendapat Stephen Hebit nina. Cakari perdenteng maka dat nanamna. Adi sanga kita paksana ertugas enda kam 5 tahun e, melimber nge siakap. Penghargaan itu akan diberikan oleh Tuhan, oleh umat setelah kita habis periode. Ingat. Bagi kami pandita enda pe antara lain bage. Enca tadingken runggun e enggo habis periode 5 tahun. Jeng pagi maka enggo lit penghargaan. Jadi senina turang si dahiken kerina enda alu tutus kai tujunna gelah maju perpulungen e. Perlu koordinasi, perlu komunikasi, e alat utama e, ula terputus. La lit je istilah saingan, la lit je istilah kompetisi, kerina enda sebuah sinergi. Sinergi ertina senina turang perpaduan. Apai pe kita. La lit je si mengedepanken kepentingan ego. Adi si A ndahikenca, e berarti adi si B langa sempat, enggo dahin si B pe enggo idahiken si A bage ia. Adi enda beluh ngerana, enda la ka beluh ngerana, berarti si la beluh ngerana enggo sampati si beluh ngerana. Jadi senina turang kerina kita enda mempunyai peran untuk memajukan gereja, janah sue ras tema tandai nina job description si ibahan Daud enda sungguh sangat luar biasa. Berhasil nge pembangunan enda, bas masa anakna Salomo sungguh sangat berhasil. Bapana 100% nikapken pikiran, ide, fasilitas, dan petugas, Salomo lebih daripada 1000%. Kerina bantuan-bantuan untuk pembangunan rumah pertoton Tuhan tupung e, negara Mesir nari pe rehen kerina, luar negeri nari pe reh bantuan enda. Engkai maka bage erkiteken proses kaderisasi kepengurusan enda berjalan dengan baik. Ermulia Tuhan, amin. Ras kita ertoto. Bujur ning kami Tuhan, enggo begi kami kataNdu si badia. Pasu-pasu kataNdu enda gelah banci tole iterjemahken kami bas geluh kami. Banci Tuhan, kami makeken memaksimalken potensi-potensi kami kerina. Terlebih sebagai pengurus bas tengah-tengah gerejaNdu rikutken kecibal kami, tujunna e me guna kemulian Tuhan ras tama kesangapen man kami. Bas Yesus Kristus kami ertoto man baNdu. Amin. Senina turang, sibegiken ka penyegar vitamin jiwa, urutan pointer khotbah enda ndai. Ermulia Tuhan, sangap kita kerina bas perkuah ateNa. Amin. Saya mau ikut Yesus. Saya mau ikut Yesus sampai selama-lamanya. Saya mau ikut Yesus. Saya mau ikut Yesus sampai selama-lamanya.